Satan hi a rummi maw si sifak ti si ahcun pakhat na kan zoh cang hna lai. Kha Satan sinak ah Bible ah a tam cem i Satan i a sining a langhtermi cu Johan si si ko lo me? Johan cakuat a ngan pariat a hme 44 ah Satan kong chim. Satan cu zeidah si ti kha khurse kai lengmang mi lih vialte i pa sisa Satan cu zeidah tuah a lih ti Johan ngan pahra a hme pahra nak Satan cu pakhatnak ah zei zei ruah a ra ti kha pakhatnak ah fir pahnihnak hrawh okay pahnihnak ah hrawh pathumnak ah zei si thah kha thah pakhatnak ah zei si fir ah sorry lih pahnihnak fir pathumnak hrawh palinak thah khakha Satan nih a nature si tabo tabawa a sining Genesis ngan pakhatnak a hme pakhatnak kan von zoh lai. Pathian kha kan von zoh ta lai pakhatnak ah. Pathian thaizing zong Pathian tawng tampi kan chim hna lai. Pakhatnak Genesis ngan pakhatnak ah zeiti Pathian nih hmasa bik ah van le vawlei kha a ser hna. Okay, van le vawlei kha a ser hna. Lai Bible a ser hna tikah ti tikah silo a ser hna dih ko full stop ko. Okay, Pathian nih van le vawlei ser hna. Cun Genesis ngan pakhat a hme pathumnak ah Bawipa nih ai thawh i zeitin tu cu he said let there be light ceunak um seh tiah a chim i ceunak a rak um. A ser ser i ni khatnak in a hme 26 27 nak tiang zeidah tuah thawk in van le vawlei chung ummi vialte kha minung telh chin ho na ser rih hna a dihlak in ho na ser Pathian nih a ser dih hna. Okay. Okay. A dihlak in Pathian nih a ser hna i Lucifer tiang in ho na ser vanmi tiang in Bawipa nih a ser hna i vanmi vialte la ngan bik in position a pek cu Lucifer si. Cu Lucifer cu Bawipa rian ṭuan ding ah a ser. Pathian duhnak tuah ding ah a si. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak ah duhnak ngan bik ah chia ti lo. Amah duhnak tu Pathian tuahter ai tim. Keimah keimah te voi nga chim caah van in koi ka thlak si van in vawlei ah Bawipa nih a thlak. Chim duhmi cu vawlei ah thlak ti tikah chim duhmi cu Pathian nih a pekmi nawlngeihnak vialte Pathian nih a lak piak i zeihmanh a nei ti lo ding ah chiah ti na kha nawl a nei ti lo a pe ti lo ti na kha phundang kan chim si ahcun vancung ah cawlcanghnak nawl pe ti lo. Pathian hmaika ah Pathian hmaika ah cawlcanghnak ṭhawl phundang cun power a nei ti lo mi kha Pathian sin a um mi kha sak lo me la kho lo te van in khoi dah thak vawlei ah a rak thlak i cu dih hnu ah amah lawng kal lo tampi ai sawm ve na vanmi cucu vanmi tampi na a rak tla mi cu nihin i khuachia hnam ei cam kan ti lengmang mi khuavang kan timi pawl rianṭuan kha department tampi rianṭuan ve asinain an khawngsawng bik cu van in vawlei thlak dih in a min ah Lucifer ti au si lo zei si Satan ti au si Satan cu lih vialte hi zei si pa mi hlengtu mi thattu mi hrawhtu ti nak kha si cu ni thawk cun Satan ruangah vawlei cungah zeidah um lihnak um firnak um hrawhnak um thihnak vialte kha vawlei ah an um dih cang Sihmanhsehlaw cu vawlei nih cun sorry cu thihnak, lihnak, hrawhnak, firnak vialte Satan nih cun vawlei ah um hmanhsehlaw minung cungah nawl ngei lo. Sermi thil cungah nawl a ngei lo. Vawlei lawng ah cawlcang. Efesa ngan paruk a hme pahra le kha 12 kannih kan dawhmi ral cu hi lei tisa a ngeimi ral si lo. Thlarau, muihnak thlarau, van le vawlei karlak i rian a ṭuanmi Satan khuachia rian kha khuachia rian kha kan dohmi Satan. Cun cu ni thawk cu van in vawlei ah Bawipa nih Satan a rak thlak i sihmanhsehlaw Bawipa nih vawlei kha nangmah ta si lai a ti bal lo. Vawlei tu ah cawlcang khawhnak a pek. Sihmanhsehlaw cu a vun thlak ning Bawipa nih Satan biaceihnak le hremnak ding zeidah ser? Hell timi kha ser. Hell mei. Cucu dong lo in Satan le amah zultu vialte thong thlaknak ding mi kha si. Cucaah cun hell kha minung hlan ah sermi si cang. Minung ser hlan ah vawlei ah si ko lo mei? Phundang kan chim si ahcun vawlei ah sual sualnak nih khan minung a control lo, a uk lo. Cu ruangah nan ral seh tam cang hi timi hngalhnak ding ca Bawipa nih zei ti minung kha ser i Eden dum ah chiah i Adam le Eve kha zei ti hna dum laifang um i chia le ṭha thleidannak okay chia le ṭha thleidannak tlai cu nan ei lo nan ei ahcun nan thi lai phundang ka chim cun nawl nan ngaih lo ahcun nan ralpa um cang hi tinak kha Satan bantuk in na nung sual lai kha maw ngeihmi vialte chuh nan si lai. Cucaah Eden timi cu thaizing ah fiang deuh ka chim te lai. Eden timi cu Hebrew holh si. Eden timi sullam cu the presence of God tinak si. Miam hmau do phaya ya miam hmau do Pathian i umpinak te khi si. Keimah kan umpi ti hna lai lo nanmah te nan tlong leng lai tinak khi si ko. Cucaah Pathian i umpi ti lo ahcun ho na uk cang lai? An ralpa Satan i uk dingmi kha si. Okay? Cu ruangah Bawipa nih a kan umpi lo Satan nih kan hrawh khawh dih. Kan nun vialte hrawh khawh dih. Sihmanhsehlaw Satan nih zeituk man a ṭhawng selaw Pathian nih nawl a pek lomi zeihmanh a tuah kho lo. Pathian nih a awnhmi te lawng Satan nih tuah khawhnak nawl nei. Vawlei a um sihmanhsehlaw vawlei hi a uk lo. Sorry, a ngei dih lo. Vawlei um ko sihmanhsehlaw Pathian fa hi uk lo. Pathian fa si lomi tuk a uk lengmang hna. A hlen hna. Hlen hna phundang ka chim a hlen hna. So, kha kan zoh cang lai. Bawipa nih van siseh vawlei siseh chung tilak kha a ser dih hna i van cu ho ta dah si? Pathian. Vawlei ho ta dah si? Kha a sertu hi a ngeitu si maw? A si cu. Cucaah Satan nih vawlei ngei maw? Kha kan zoh cang lai maw? Vawlei ngei maw? Satan ta si maw? Vawlei chawva ta ngei maw? No, ngei hlah. Zeihmanh ngeimi ngei lo cu Satan hi kan chim cang hna lai. Satan hi a rum lo. Mi cheukhat pastor pawl an cawnpiak a rum tuk tunai cu mah Jesuh kan pek lai ti ka bial vawlei hi amah ta si dih. Cu zeidan te re nunnak te lawng a pe kho lo pek khawh dih an ti. Lih hrawkhrol si Bible bia si lo. An ruahnak si. Satan nih hlen mi hna si. Pathian nih nawl a pek lomi Satan nih tuah kho lo. Pakhatnak Job kha Pathian min ah na pum lio ah hodah ra ti kha Satan rak ra ve te. Bawipa nih Satan a ti kha. Cu cun conference zong ah Satan ra lai mang lai cu nan theih hau cu. Nan i ralring lo cu an fir hna lai. Negative khuaruah nan pek hna lai, nan zai lai. Thaizing nan pum huam ti lai lo, nan vuivai peng lai. He te na ṭin tikah khan zawtnak he na ṭin lai, damnak he si loin. Si lo me mah kha Satan he a ralring lo lo kha kha Pathian min ah pumnak ra cu Bible cu ara Pathian nih te hei Satan hoi ka fapa cop kha na hmu maw ka hmuh ko nang mene rumnak na pek i se te rumnak tampi na pek ruangah an zum rumnak hi lak piak ne law an zum kho lai lo ti kha rumnak tampi ka pek ati maw na pek Satan nih khan ho na na pek te cucaah rumnak hi Satan ta maw si Pathian ta kha nan lungfiang ko lo mei thil hi tha te nan ruat le maw si ko lo mei ah mah hlah cu a dawh ti poh a dawh ti hlah u lo mei a zei zong na dai dawh zei tikah dah mui chiat te kha nan theih hau cu kha na pek caah ti caah Satan zong hin ngeihnak tami possession tami pansan hmuh a ngeitu sinak hi Satan nih maw ai lak Pathian dah va pek Pathian a pek Pathian nih a ngei ti a fiang tuk ko lo me Satan nih Zolo Bible nan rel tikah cu ruangah hin thil hi tampi nan zoh le maw zolo Job ka nang mani rumnak na pek caah si thluachuah na pek hi thluachuah lak piak ning law ti tikah cu kha thluachuah ngeitu kha Satan si ti lo cu Satan hmanh nih dekaw Pathian ta si ti a fiang cu cu ahcun dekaw a zum dai timi piangthar mi tu tiang zong nan lung piang kho lo hi ho pastor dia hlen i mah hlen men cu an cawnpiak chin ve hna i he tiah kha Satan mah nih dekaw Pathian nangmah nih na ngeih nangmah na pek a ti cu kha Bawipa nih tim cu Satan si ahcun a ngeihmi kha va lak piak ti kha Pathian nih nawl a pek cu Satan nih Pathian nih khun a pio lomi pharmi ka pek lomi zeite hmanh tuah kho lo kha kha fasa na theih ang cu lo ahcun vawlei ah hin na duh pa Satan an hlen lai kan cu Pathian fa kan si cang kan ral theih hau va kal law va lak piak ti Pathian asinain Bawipa nih zeiti a nunnak na tong lai lo Satan nih kal i a ngeimi fa thah piak satil a lak piak a zawtter asinain a nunnak a thah maw a nunnak thah maw Job kha Satan nih thah te nan hmu maw zeuna thah lo Bawipa chuan pe hna seh kha nan lung fiang tuk cang e. Amen. Ka lawm tuk. Cucaah cun tutan conference hi tangka zeizat dih caan zeizat dih zong mah pakhat te nan hngalh ma thih hlan lo ah zuar khawh ti lo mi si. Mak tuk cang. Mi tampi kha hau lo vancung pennak cu sawmtu an tam e ti sinain a chung um cu a tlawm te ti. Tu sawm Malaysia ah a thong 20 30 mi kan sawm ko hna. A ra mi hi tlawm te lawng nan si cu. Cucu thluachuak mi nan si. Nanmah nih hin nihin caan ah thong 20 lak i si ko lo mei nanmah 500 1000 nangmah pahra pakhat pahnih nih nan kalpi ahcun Pathian pennak um ko lai. Nan tha chia hlah u. Cucaah Pathian le kal hlan cu te bupin kal miphun si lo cu private te kal miphun si cu. Kan nih cu bupi tuah dih kan duh cu bupi an si lo pa kan tha chia cu a sai lo maw? Pathian le kal hlannak cu nangmah te na tuah ding mi si, nangmah te na kal ding mi si, nangmah le vanmi nih na kalpi Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Na tuah bantuk an tuah ve lo na tha chia hlah. Na zulh mi lam an zulh lo na tha chia hlah. Nangmah tu kha Pathian lam kha zul maw timi kha na doctrine ṭha te na zoh peng lai. Kha thlarau ram ah i dannak si. So nunnak a pe a pe lo nunnak na la lai lo a ti ca Satan nih la kho lo. Pathian nih nawl pek lo mi Satan nih zeihmanh tuah kho lo. Cu ruangah cun khe pakhatnak ah Satan nih zia cu pakhatnak ah a lih ti kha mi lih chimmi cu a tak si bal maw? Ai ka lih mi bak cu hman ning na ti kho maw? Ah, si ko lo me. Ah, ka koi tu chun na lih mi cu hman tuk eh. Na ti ko cu amak cu li ti ko hman ti cu. Si ko lo me. Li cu hman bal maw? A man lo ca Satan cu li ve te pa ca a hman maw chimmi kha? A hman maw? Jesuh sin chimmi ta hman maw? A hman lo cu kha. Cucaah cun li timi zong nan lungpiang lai maw? Lai mi te li rang le li nak um nan hei ti rih hoi cu. A zei a li rang cu va um le a zei li nak cu li cu li lawng te si ko. Zo lo. Bible chuan li ko cu sak lo me. Kha. Jacob nih lih cu Esau ka si tiah pa hlen cu a lih man a zun cu na fa Joseph thi tiah fale nih an hlen ve ko cu thi deng cucaah cun vale na tum pon a zun ṭhan ko lai a zung lo mi an um lo amah vialte cu na khamnak tu cu an lak piak lai lo na taksa i na tonmi thil ahcun na tu bantuk na zun ding Galati ngan program he pasarih na tu bantuk na zun lai te thlarau lo na tuah cun na nung lai taksa lo na tuah cun na thi lai Pathian kha hlen khawh a si lo te nanmah nanmah kha i hleng hlah u te hohmanh nih Pathian hlen khawh a si lo so Satan zong nih hleng kho lo cu Cucaah lih timi cu a chimmi kha hman maw? Hman lo. Pakhatnak. Pahnihnak ah Satan cu a fir ti kha. Na firmi kha nangmah ta si maw? Na firmi nangmah ta si maw? Ai tu chun bak cu si ko lo mei. UN kat pakhat pa ta ka fir i keimah ta si ti hnga lo cu. Kha. Na firmi cu nangmah ta si lo for example ah Aben te Aben nan ti ma Aben Aben te Aben sin khan mi sop pen kha ka fir a toi fian nakin ti mah ti hi Aben ta se ma kha ka fir ka fir i ka fir te nan ma kha kan chim hna lo eh alin tuk hi Kuala Lumpur hi ti duh mi nan um maw hi kan pek hna lai ka ti suk lo me Cu ahcun nan nih nan i lak wa sia thong zia that ning ti a hal lio ca ti kan pek nan ti nan lak i nan ding hnga nan von ding ah nan nih nin ca sia thong ne ka pek a lom tuk zeitin na ti nin sia thong ne ka pek sihmanhsehlaw Aben nih khan Zei tuah palek sinah report a pek. A pek man cu ka ti tlau ti. Ti tlau ti le palek nih an kawl cang. An tlau ti caah khan Aben nih ka ti cu a ta zeih ma cu si mah company nih chuahmi si biakinn a tlaunak zong kha Senthang biakinn ah si a ti. Cu lio ah cun pakhat pahnih kut ah cun ka hmuh mi lo ko ti cang. Cu tikah nanmah pawl din kha hmuh tikah a ti si kha fiang fawn. Cu tikah palek khan kawl na palek nih an vun kal i khi ka pu duh na va phan ah khan na kut cungah khan ti khan in tlaih. Khoi ka dah na lak? Sia thong nih ka pek. Nang nih cun kan hlen ca ka ta si ka ti ca kan keimah ta na ruah, keimah ti ah na ruah. Ase ka ti rak si lo, kei nih thli tein a ben ta kha ka rak fiar me se. Zeitin ah ka fiar? Amen nih khan keimah tu kha nangmah pek dingah ka pek mi si. Asinain amah min ka hmang ti lo, keimah nih kan pek ti kan hlen. A rak in petu taktak cu amah kha si. Cu tikah palek nih an tlaih dongnak ahcun keimah na kut an hmuh, na ka ho kan na lak sia thong te an ra palek nih zei ruang ah na lak te cun amah tak a fiar a dongnak ho dah bia ceih si lai nangmah kha si keimah kha ka si so. Cu ve bantuk cun Satan nih vawlei cung ngeihmi a ngei lo. Pathian ta hi ho ta dah si? Kan cu rocotu kan si te. Rom ngan pariat hlei ruk hlei sarih. Galati ngan pali paruk. Kan nih cu roco ngaingai te cun van le vawlei a chung ummi hi Pathian ta a si i cu Pathian nih cun a ro ding ah nangmah le keimah zumtu hi thluachuah ca pek a kan timhmi lawng te a si. Sihmanhsehlaw cu kanmah ta ding pi cu kan ralpa Satan pa nih a lih a fir i kanmah tu kha a ngei lomi phun a kan sehsan i a kan pehtlaih i a kan hlen i vawlei vialte kha Pathian ta kan ruah ti lo. Van vialte Pathian ta kan ruah ti lo. Vawlei cu Satan nih ngei kan ti. Vawlei le chawva ngam zong Satan nih rumnak pek. Satan nih rumnak pek. Rum kan ti tik zong ah khan pahnih um. Vawlei chawva rum kha Baibal nih rum ti lo. Baibal nih rum timi cu a ngeimi zat ah aa cenak ti kha si a ti. Ai lungsimi a ngeimi ah khan khe nupi pakhat na ngeimi kha i za ko pathum pali ngeih hau lo cu. A rum ka ti hna seh Solomon phun thong hna ngeih tim hlah. Solomon man kha thong ngeih ruangah buai ciammam i a pennak a rawk dih cu nupi le ruangah. Cu ruangah ngei timi cu na hmaan mi zat rum timi cu leiba lo nun khi si phun kan chim si ahcun na ngeihmi zat ah leiba na inn na herh tu ah inn na herh Kuala Lumpur han nangmah mi inn cawk hau lo cu na um khawh nak mi inn na hlan khawh sa ko cu na min um thengmang hau lo cu ni na na ei ding mi rawl na ngah rian na ngah a sa tuk cu na rum tuk cu America i million in in pa lungre thei zan na lungre thei lo cu na miat tuk si ani cu lungre thei zan hmanh ang hngilh khawh ṭung lo kha. Cu ruangah cun vawlei le van i ummi vialte hi Bawipa ta an si ca Satan i ngei lo kha fiang tein kan chim hna lai. Pakhat ah Bawipa nih Adam le Eve cu dum chungah chiah hna i zeirete nawl ngainak a pek hna. Ho na pen hna Pathian nih pen hna. Cucaah Pathian pennak timi cu Mathai nai thawkmi si lo, khoi ka lai thawk cang, ser hram thawk in minung a kan ser le cang Pathian nih penmi ukmi kan rak si. Pathian umpinak hmai ah khuasa dingmi Bawipa nih kan timhtuahmi si. Sihmanhsehlaw an ralpa Satan pa nih rai ni khat cu zeidah tuah? Ho dah hman? Satan kha ho hmang dah rat? Ho hmang dah rat kan zapi te kha nan ka bawm lai nan holh pah lai nan holh lo ahcun poi tuk lai. Ho hmang dah rat? Satan kha ho hmang dah rat? Rul Bawipa min hrang hra ko seh. Nan fian caah Pathian bia. Rul hmang in ra si ahcun rul kha khuachia si maw? Khuachia si maw? Kan ngakchia lio ka nu nih a ka ti cu rul na hmuh ahcun na thah lai a lu na rial lai a ka ti cu zei ruangah hme ka nu te khuachia si te khuachia si minung hlengtu si ani Mathai ah sorry Genesis ngan pathum he hlei nga takha lak ve cu rul kha lu nan rial lai rul kha minu fan minu fapa nih na lu an rial lai timi Jesuh nih vailam tah nu za thah te ding mi chimi kha kha kan kan lung piang thiam ve lo i na rial lai te voi khat cu rul kha kan thah i a lu bak kan rial kai lung sin cu Satan ka thah ka te la ka nu nih ka cawnpiak mi kha si cu khan voi khat kha kan kal ṭhan i lo ah dongva khan kan kal i rul kha ka thah i lung in ka cheh i a zam i lamthlang le khin a thi a thi i maka a lu ka rial kho ti lo a thlang a thlang le pi se ka ṭum kho lo i kha ka kal i ka thinphang tuk cang zeicah a lu ka rial ti lo ca khan a nung ṭhan lai an seh lai ti phun kha ka nu nih cu ka cawnpiak cu Baibal kha fian ning cu ruangah cu zoh lo nan pastor te nih Satan rum tuk ning tim hna kha nan mawh lo cu le ara cia ma zeidah tuah ka nu nih cun rul ka thah ka nu ka ti a lu na rial maw rial hlah zia na rial lo ka nu lam thlang le pe tlak cu e poi tuk a ka ti cu mah bak cu ka kharuah ka lung ka thei tuk cang ah rul a rial lo mi cu zeitin tuah cang le thaizing ah thli zing ka te ka tho i thi te ka va kal i ka zoh a nung ṭhan cang hnga maw khuachia le harnak ka pek sual te ka phang i ka va kal i duhsah nawn ka zoh i a mei lei kha ka zoh eh a mei ka hmuh ko te duhsah te a pum le ka vun zoh ka vun zoh ka vun zoh cu a lu le ka vun zoh cu hngek te nin rak bawmh men rak ei cang mah te cu hallelujah Bawipa ṭha tuk a nung ṭhan lo hi ka ti ka nu a nun tung lo ti oh si tak ti mah tikah cun ka lung rak fian mi cu ka nu nih a ka cawnpiak mi hman lo ti kha ka theih cang khuachia si lo rul hi a lu rial lo zongah thim cu nung ṭhan lo Cucaah cun a nung ṭhan timi thih huaha lo an chiahmi si lai. Ka lung fiang cang. Okay, a ka cawnpiakmi ka nu kha a fiang lo timi kha ka fiang cang. A ka hlen. A ka hlenmi ruang hi ho nih a rak hlen ve. Bible kha mah te a rel thiam lo caah a rel thiammi nih an rak chimmi interpretation timi Bible sullam an lehnak an a fian dan an palh timi ka fiang cang. Cu ve bantuk cun kha ka tim hna lai. Rul kha Satan nih a hman i rul hmang in Satan kha ra i minung kha a chawnh hna. Rul kha ho dah ser? Kan zapi ta kan holh lai. Rul kha ho dah ser? A si ahcun rul kha Pathian ta ma si Satan ta? Pathian ta si ko lo mei ho nih dah fir? Pathian ta rul kha ho dah fir? Satan cu cu fir li tha hrawh ti cu kha a zia a fir caah firmi cu ngei kan ti kho maw? Rul kha Satan ta si lo dah si Pathian ta tu kha a fir. Ya, ya Pathian cu fir ta zia tlaih lo nan ti men lai. Kha cu Pathian nan ton te nan hal te la keimah rian si lo. Ka thei ve lo. Okay, le zera zi ti si ahcun Pathian ta kha fir rul pakhatnak. Pahnihnak thingthei Pathian ei hlau timi chele that lai kha Satan nih zeidah fir tha rul hmang in fir kha tasin tasin da ko kal cho pakhat nanga rul a hman to cho rul nih khan minung tul fo cang cu ruangah zoh hmanh law cawnpiak nang hman lo he ṭihnung tok me cu nangmah nai palh lawng mi tam tu nai palh cang hna cu nangmah hmang kha Satan i rian ṭuan khawh Pathian i rian ṭuan ma Satan i ṭuan khawh kha na philh lo hau okay so kal a zoh te hna kha mah tla hi Pathian nih zeiti Satan nih Bawipa nih ei hlah u an ti hna maw tiah mah thingthei lawng ti lo Dum chung i mi vialte tlai hi Bawipa nih ei lo an ti na maw? Wow, a lih cung cu zoh kha bia perh cang cu. Pathian dum chung i ummi vialte te lo cu dum laifang i ummi chia le ṭha tlai lawng kha nan ei lai lo ti cu. Ana dihlak in zei te a dihlak in ti tikah cun bia kha a perh. Cu ruangah Pathian bia tel lo tuahmi paoh cu a palh le ka tinak kha si cu. Pathian bia hrambunh loin Bawipa thangṭhat zong a palh. Pathian bia hrambunh lo biakinn ra zong a palh. Pathian bia hrambunh lo i kan pek kan tuahmi vialte a hman lo e sual ngaichih hau e kan ti peng kha si. Pathian bia leng ti kha chim cu. Cucaah Pathian bia leng teng kho rua Pathian bia i pelh lengmang hi Bawipa hna a lawmhter bal lo. Nawl ngaihnak ah kan chambaunak cu Pathian bia leng kan cawlcang mi si. Satan i rai kha ei u. Cu tikah cun mah ta ei hlah ti hna maw? Minu nih zeiti Bawipa nih zeizong vialte nan ei khawh ko ti sihmanhsehlaw dum laifang ummi tu cu nan ei lai lo ti ti. Satan nih zei ti? Ah ei ko nan thi lai lo. Amah bantukin zeiti nan si lai ti a phan caah a si ti kha. Kha Pathian bantuk nan si lai ti a phan caah a si ti. Bawipa nih keimah bantuk nan si sual lai timi lunghrin nak ngei lo cu. Zeicahtiah zoh law na fa khi nangmah na ngeihmi fa khi nu le pa nih nan fale kha anmah na an niam deuh man an lawm si lo le nu le pa nang hmanh in sang deuh hna seh ti dah an duh. Sang deuh hna seh holh a thiam lo mi an fale holh thiamter kan duh ca thiam lo mi thiamter kan duh chim duhmi cu pa le nih fale kha zeitik hmanh ah a chiami khuan khan piak bal hna lo cu phundang kan cu pa le nih fale zong kha hna chuah phung si lo cu nihin caan ah cucaah Bawipa hna an chuah hna timi theory rengreng cu a hman lomi si cang cu. Cu ruangah nifatin kan nunnak ah hna chuahnak hi Satan seh ra lengmang mi si. Pathian bia le nunnak mi pakhat kha nan um ti nungak pahnih nan si. Pakhat nu tlangval nan uar ṭi veve. Pakhat ba nih pakhat nu na hawinu uar tikah khan nan hna chuah ahcun mah nu kha hman lo mi si. A lawm ding tu si. Wow, ka hawinu tu a duh caah midang a va duh lo in Bawipa ṭha tuk keimah a ka duh lo tal ka hawinu duh i van ṭhat si ti ding kha si. Si lo ve. Keimah ka ngah lo hmanh ah a ka hawinu nih a ngah ai poi lo. Ti le kha ka hau cu positive. Le cucu zei cang te si ahcun hnachuahnak a pek. Pathumnak ah zei ti ei ko nan thi lai lo. Bawipa bia kha zei dah tuah a al. Ningcang lo in chim. Cu ruangah cun nihin caan ah Thiang Thlarau nih tuah tami Pathian bia nih tuah tami tuah duh lo nawl ngaih lo hi Pathian ral kan si ti i fian peng hau. Cu ruangah ka chim cang kha zongah ka lam timi cu thangthat can ah ka huam tuk cang le ka piangthar cang le ka duh tuk caah si lo ee. Bawipa nih lamnak ka thangthat timi kha lam bantuk i lamnak simi hla a sak tikah ka tuahnak kha si kan tim kha nawlngaihnak ruangah kan tuahmi si. Thluachuah hmuh hmuh lonak kha si lo. Cu ruangah nawlngaihnak in tuahmi cu nawlngaih cu nan fian khawh nak hnga ding caah zeidai law te cun zun chuah hai lo ka ti cu zan tim i Malaysia hin cun ruang nan thei hnga ma ka thei lo Laitlang hna khan a kik tuk cu maw kan i ti zan na ze pahnih pathum hrawng mit kut thot lio bak ah zun chuah zun ni khan chung lei ti cang cu kha kal law ka zung chuah ka duh hi ti cang na chungah um ka duh lo chuah ka duh va kal an ti cu mah ti khan zei si ah zun um rih ka lung tho rih lo ka lung thawh tikah zingka pariat hrawng kan chuah te lai ti kha ngah lo lungthawh tikah tuahmi si lo a ming ra cang cu chunglei nawl va kal law chuah ka duh zokzok hi a nawl kha na ngai hau na mitkut zong ah cu tuk zun cu mitkut lio ah na te a ki la na phuan a vun na sak lo me na huam lo na te na kal i chuah a duhnak zawn te na vun chuah piak sak lo me amah duhnak zawn te na vun chuah piak tikah cun na tha dam cang a nawl ngai la lo ka lung tho rih lo si lo le ka lung a chuak rih lo ti lo it ko law amah te chuak ko lai na chuah duh la kai te ka chuak lai ti la mi upa pe na ihnak zong cin ti lai na min thang ko lai na mual pho cik cek ko lai nawl na ngai duh lo ahcun cu ve man cun nawl ngainak ca i nawn cawnnak tham cu zun he ai lo Pathian nawl ngainak hi na tuah lo kho ko na tuah lo ahcun na tuahmi thil kiba khong na pem ti lai lo Pathian nawl ngainak kan tuam cu kan tuahmi kip ah khuang a pem. Kan tuah lio cu harmi lo na tein har bu tein in hek tik ka teinak um zungzal Bawipa thang ko seh. Satan nih problem cu ai hnek kho ti lo cu a thei cu thei viar cu cu ruangah ei ko ti kha sia cu thingthei kha minung nih lak i sakalo mei ei kha ka vun chim cang hna lai chia le tha thleidannak kha ho nih dah ser Ho nih ser? Pathian nih ser. Satan ta maw si Pathian ta? Ho nih dah fir? Satan nih a fir cu kha minung a hlenter cang hna cu. Rul zong a fir cu. Cungah Satan mifir, milih, michim timi van le vawlei chung hi a dihlak in Satan ngei pakhat hmanh um lo. Mi fapa te fir chom ei chom te nung a si man a fak ning. US ah kan cawnpiak hna i Kansas City a um i kan unau kan upa nih te cu Bawipa ṭha tuk te atu cu Satan i a thin ka ci ti lo te ka nehsawh ngai cang hei ti ca nehsawh ding bak si cu thin ci ding mi si lo cu mah vialte mifir mili timi cu 24 hour vawlei cungah busy cam hi Satan si cu a busy kho tuk zeingah fir lo ahcun tuah ding ngei lo cu li lo ahcun tuah ding ngei lo ca hrawh le thah le fir kha ani cu mission si tikah zo lo 24 hour zeitin a zum tuk ka hrawh hna lai ti ai tim cu kan fir hna lai cu ca cun Bible nih zei ti sahrang nih maw sa ka seh lai ti a bawh bantukin kut ka pawng in Satan nih an bawh peng hna ti. Cucaah a zungzal in thlacam u, a zungzal in zeidah ti Bawipa sinah i lawm u, thlacam u, lawm u, thangṭhat u, Bawipa bia, Bawipa bia rel zungzal u, Pathian a pehtlaihnak chatter la a ti cu. Pathian nih na um peng, Pathian an pel lo ahcun an ei colh lai. Cheukhat mi tampi nih Bawipa bia an pemh hoi lo i Laimi lakah hin a fak tuk e. Pathian bia pemh lomi thawngṭha chimtu an tam tuk e. Si kho sehlaw Bawipa nih nun va tu va cawnpiak ko hna seh. Tam tuk Satan kha thazaang an pek cu. Mi cheukhat nih lung chungah um lo mi cu kan tuah ding si lo. An thi lengmang. Lung chungah ummi tuah phun si lo. Nawlngaihnak tami cu Pathian bia si ruangah tuahmi si cu. Lungthawh lo in na kan dir te. Na lungthawh te cun na thih te na lungtho hlah si lo zeitin na tuah cang. Nangmah lungthawh le har ngai ngai fawn. Pathian thangṭhat na lungtho do zong na si ti lo zo ah hin. Lungthawh do si lo ni ka lungthawh le zir. Ka na lung cu tho bal ti lo pe kum 50 zong na phan cang hi kum 60 zong na phan cang tu tiang pe kut beng zong na lungtho rih lo hi. Cucaah cu Bawipa nih a lungtho lai lo ti kha thei cang caah dakaw zangfah tein na lungthawh ti tuah kan ti lo cu kut beng ka thangṭhat u. Comment bak si cu. Pe u, tuah u ti cu nawl pekmi si cu nawl ngai hau cu. Ka Satan nih a fir dih. Jesuh sinah Adam cu cuti cun a hlen khawh i a ei i zeidah cang cu ni thawk cun Satan hruainak tangah Satan pennak a va leh. Sihmanhsehlaw cuti Adam pakhat ruang i sung cangmi vawleipi cu a zawt peng nakhnga Bawipa nih duh lo ca hodah pek? Adam pahnihnak sami Jesuh Khrih a ra Bawipa thangṭhat ko seh. Cu Jesuh Khrih nih cun van lei kong i kan fian lomi vialte kha vawlei ah ratpi. Hallelujah. Cungah Johan ngan pathum me lei ruk Bawipa nih vawlei kha dawt tuk hringhran caah Fapa ngeihchun Jesuh Khrih kha pek. Cu Fapa zummi cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Hallelujah. Vanram ah nan kai colh lai ti lo, zungzal nunnak. Van pennak kha chung um sihmanhsehlaw zeitik ah dah kan Pa sinah kan um te lai? Kan Pa sinah cun kan taksa thih tikah vanram ah Pathian he zungzal in um te dingmi khi kan si. Khrih voi hnih a rat ṭhan tikah asilole kan taksa thih hnuah biaceih hnu lawng um dingmi kan si. Cungah vancung pennak kan process le duhsa te kal mi si. Event tami thil a cangmi ca lawng ah si lo, duhsa te kan cawn dingmi, kan taksa sining ah kan cawn thluahmah i nawl ngaihnak van te kan pemh dingmi kha si. Hallelujah. Mipa pakhatnak Adam nih kan tlakpi. Sihmanhsehlaw mipa pahnihnak si Jesuh Khrih nih a ra i ti Filipi a ngan pahnih a hme pasarihnak in 11 tiang. Adam pakhatnak nih nawl a ngaih khawh ti lo caah Satan sal a kan tan bantukin atu cu Adam pahnihnak simi Jesuh Khrih nih Roma ngan panga hme hlei ngan in 18 19 tiang Adam pakhat ruang mi vialte sual kan si. Adam pahnihnak simi Khrih ruangah khamhnak lam ong ve ti. Adam pahnihnak Khrih nih zeidah tuah Efesa sorry Philippi ngan pahnih hme pasarih in 11 tiang kan tuah khawh lo dingmi kan nawl zulh khawh lomi vialte kha amah nih Jesuh Khrih nih Jesuh cu Pathian tluk si ko nain Pathian tluk si kha ai zuam lo ti Pathian si ko nain Pathian tluk si kha ai zuam lo nawlngaihnak in vawlei ah a ra i ti minung sinak kha ai thim i ti pa nawl kha thih tiang ngaih ti cu ruangah min vialte la min lian bik kha Bawipa nih a pek i Jesuh min tangah cun lei vialte nih bawi a si an te khok vialte na bil le Bawipa thangṭhat ko seh.